Rokno norok tini phaiwi chini je message obono cover khainani bagwi phaimani bagwi puilano tini ang belai khe hambai ma rwo chini Honorable President YTF ni chini Sir Suraj Debbarma no. Chini o press meet o phai manjak phaikha West District YTF ni President chini brother Jiten Debbarma, phai manjak phaikha YTF Khowai District ni President chini brother Prasmit Debbarma, chini bisingo tongo North District YTF ni President chini brother Khukon, obo hai kheno chini bisingo tongo Unakoti District YTF ni President chini brother Anukul, chini bisingo tongo Sipahijala District ni YTF ni President chini brother Bablu, obo hai khe tai joto chini norok nugwi mankha na district ni executive committee tai block ni president tai executive committees rok. Tini chwng press meet khaiwi norokno ringnani nangmani obono bwskangni 27 tei 28 of this month no chwng kaisa YTF ni wngwi nai capital Agartala o plenary session khlaijaknani thangwi tongo. Tai o plenary session ni bisingo chini je YTF ni bwskangni je strategy samung bahai khe tangjaknai, bubagrani direction bai tamo khlaijaknai, tai chini movement ni bagwi tamo tamo plan khaijaknai, a dino chwng kok chaplaimani bagwi kaisa achukjaknai. Ek. Dui hwnkha hwnkhe o plenary session no 27 je 28 o wngnani thangwi tongo, obono teibo awainani bagwi chwng 25th of February o month no chini jotto across the state o chini jotto block o kaisa bike rally khlaijaknai YTF ni bisingtwi. O bike rally ni bisingtwi chwng obono awaimung plenary session no grand success khlaiwi bwskangni salo je chini Greater Tipraland Movement hai khe Tiprasa Accord je tripartite agreement sign khlaimano taibo jordar khaiwi dakti dakti khai implement khainani bagwi chwng Government of India no kaisa message hornani bagwi chwng khlaiwi tongo. Taibo hambai ma rwo chini joto press media rokno, norok nugwi mankha na bubagra chini ha bubagra everyday no prai no most of the time social media rogo phaiwi clear khai tongmani Government of India bai chini halok bwswk jora twi chwng discussion no choliwi tong, tabuk jora twi already tin bar je tripartite agreement no twiwi je joint working group achukjak kha, tai belai khe positive message chwng manwi tongo. Chwng bwskangni salo chwng kha khaio tei poito tongo, dakti dakti khai je tripartite agreement eba khe Tiprasa Accord sign khlaijakmani abo bastobayon wngnai, success wngnai, tei jotto chini khapangni takhuk bukhuk song je Tripura hasteo chini kungthai bara rokno chwng obono koinani muchungo bubagra tei chini Tipra Motha jothesto kha bai khuk baino chwng Government of India no pressure rwi chwng samung khlai tongo, success chwng mannai hai se. Aboni bagwi belai belai khe hambai joto press media rokno tei joto warriors rokno hai se. Ta norok question swngnani kai swngwi mano. 25 tarikh o norok bike rally khainani. Phiya ba a dino no TUIRBCD hinwi kaisa bodol Bormura o lahar road blockade khai thangwi tongo. A jaga norok buphuru kebeng mung tonglainai na norok salai abo manage khlainai. Belai no hambai. Emni to chwng a dino borokni road blockade tongphano, borok bai salaiwi no chwng manage khainai. Karon borok bo bongni jehetu Government of India bai bongni je agreement sign khaijak tongmani, borokni abo bongni manthai, abo chwng bo bongni bising chwng support khaio je borokni accord borok je borok agreement sign khainai borok bo manani borokni bo uchit. Tamo khe borok bo bujina wngthung je chwng bo chini Tiprasani bagwi chini plenary session je wngnani thangwi tongo, aboni twi bike rally aware khaimani ba borok bo chwng bai understanding khaimani bising chini bike rally support khainani wngthung. Abono bongno thani kobong rwna muchungo. Sal kisa swkang se nugwi mankha, Rajbari ni, chini Rajbari museum o kebo video rok ma khaya bisingo. Abo bisingo kaisa blogger khai pura video khai de, ako bai social media o publish khaijak kha. Abo twi nokni reaction tamo? Si, ang kubui kok sana thang hwnkhe abo belaino lachima singcha kok hai ma tongo. Government of Tripura ni je government je chao tongnai rok, it falls under tourism department. Yes. Tourism department ni jehetu chwng jotono sio je Tripura o nuyungma bwskango bisingo thangwi kebo videos and photos manaiya. Abo to borokni direction bai wngmani. Kintu tini o rules, regulations je break wngwi tongmani, je swbaijak tongmani, abo totally government ni failure hai se. Aboni bagwi chwng totally on behalf of ani YTF ni team wngwi, on behalf of our organization, chwng totally abono oppose khaio, chajakya. Karon ang tini sana naikha hwnkhe Tripura haste o jekuno tei jekuno oppose khaidi, swkang first priority abo Tipra Motha, YTF, TW ni bisingtwi nuknai hai se. Tini chwng nai tongo, sabo kokno sanai, abo chwng tini chini nwng sini aphano chwng sanani tongmani o media ni bisingtwi. Karon tangwi hindi, je Tripura o jesphano rules and regulations swnamdi, abo just bukhuk bai swnamjago, swijak phano tongdi. Romdi India ni constitution, jesphano constitution swijakdi, borok abono follow khaiya hai ma tongo hai se. Aboni bagwi such kind of rules and regulation is not maintained in the state of Tripura. Amo hai maintain khainani bagwi we need a good governance hai se. Governance borok khaimano khaimaya wngya, kintu borok nukha blogger jesphano tongthwng, aro borok swijak tongo je blogger is allowed for taking pictures and videos in the museum, swijak kwrwi abo. Aro even foreigners rokni bagwi only extra fees ma rwo hai se. Kintu aro rules and regulation borok tini swbai tong hwnkhe, omo totally tourism department tei government of Tripura ni failure, aboni chwng uansugo. And tumungno bwskango omo hai tong hwnkhe, jobab Tiprasa abo YTF wngya, Tiprasa wngwi jobab rwnani bagwi chwng tiyar tongo. Tumungno Tiprasa dopharok chwngno logi rwkha. Any other question?